السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Onpela في طاعة الله تحل الحياة تميامي كريم سبحانه وتعالى نكون فلنا زبينون تميك محمد صلى الله عليه وسلم أكو بانجا kwake maswahaba kumaso onse amena kusatila sunna kufikira siku la kiyama. Tilimbugu limeneli ad-durusu ramadhaniya lil ummati al-muhammadiyya, lesson amwezi wa Ramadhani amene yani umma wantu bi Muhammad sallallahu alaihi ndizoeni la kwambiri kuti uzimvesera malesson ngati amene wa uzimvesera madarasa ngati amene wa mwezi umene ndi wa Ramadhani. Ndipo buku limeneli alilemba di al-allama as-sayyid Muhammad ibn Abdullah ibn Ali al-Idrus kuchokera kubanja la mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Tilba page number 11 pamene tumeona hadithi ya mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yonena kuti man swama, mtu amene angasale kuja Ramadhana, mwezi umene wa Ramadhani, wa arafa hududahu, maso ndi kumadziwa maboundaries aswaumu, madziwa yani zoyenera kuchita ndizoyenera kuzisiya mwezi umene wa Ramadhani mtawi ya saumu yake, watahaffadha kumanso ndi kuziteteza iyeyo mimma yambaghi kuzinthu zimene ndizoyenera lahu kwa iye muntu uyo ani yatahaffadha kuziteteza kuzinthu zimenezo akuti zimenezo kafara ma qablahu, zimapangitsa kunena kuti no machimo amene adabanga mbuyo Mulungu subhanahu wa ta'ala akhululuke zimenezo, Mulungu subhanahu wa ta'ala afafanize zimenezozo. Hadithi imeneyo rawahu Ibn Hibban fi sahihihi, adayilandira ndi Imam Ibn Hibban hadithi imeneyo mbuku lao, wal Baihaqi komanso Imam al-Baihaqi alandira hadithi imeneyo. Ndiyeti matila ndemanga pamene ukunda anthu ambiri amakhala akulongolola kugwirisa ntchito lilime mopya kwambiri. Lilime ndila ling'ono zimene limachita lilime likoza kuononga zabwino zonse zimene munthu adapanga. Lilime ndila ling'ono kwambiri munthu amene amaliona koma machimo amene lilime limachita, lilime limatha kumenyanisa mudzi wa mtundu. Lero lino anthu amene akumenyana mwina kumakangana dziko ndi dziko, kamene kumakangana dera ndi dera, amene anthu mwina zimene zonsezo lilime ndiloopsa kwambiri. Jadi mafoto kuzona tumubuku limene li Ihya Ulumuddin volume number 2 mukayangana Darus Salami, yani toba Darus Salami, mukapeza kuna kuti kumene gogo anafoto kuza Sheikh Muhammad Ghazali amafoto kuzokuza ndi kuopya kwa ilime. Ndipo anabweza mahadithi angapo mmene mahadithi ina iwo dafoto kuza kunena kuti no يعني حديث من يقولون وروى عبد الله بن سفيان عن أبيه قال أدينا ندري عبد الله من سفيان وجوك لقبان بواو أدينا لقبان بواو يقول فوتو كذا قلت يا رسول الله لذا فوتو كذا قلت أوي وانتمي والله أخبرني عن الإسلام من فوتو كذا زوجنا نيجي الإسلام بأمر زوجنا نيجي la as'alu anhu ahadan ba'daka, sinzamfusa sowina wake pambuyo potenda kufusa nini mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Akufuna kudziwa mu Islamu mukantu kantu kamene kosaza mfusa muntu wina aliyense kupatula mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiye mtumiki yangu la kunena kunena kul unene iwe kunena kuti amantu billah, ndakhulupirira mwa Allah, thumma istaqim, kena ko ukazikike ukali ndi istiqama. Tikamati istiqama ndio malamulo amene Allah zimene Allah akukulamula kuti upange mchipembedzo uzikwanilitsa, osakhala munafiki, osakhala ngati munafiki. Allah wakuuza kuti uswali kasano pasiku ukapezeke kuswali kasano pasiku. Allah wakulimbikisa ukaswali pa jamaa azibambo muzituka kupita ukaswali pa jamaati. Allah watilamula tilumikizise ubale tizilumikizisa ubale. Allah watilamula tizigwirizana ife Islam tizigwirizana pasapezeke nage omabwera ndi nkhani kapena omabwera ndi ma ideologies ofuna kuwasiyanisa Islam, osavomera zimenezo. Papezeke istiqama pakati patu. Kul amantu billah thumma istaqim, nina kuti ndakhulupirira mwa Allah kena kukhala ndi istiqama. Allah akakulamula kusala kuja uzisala, Allah akakulamula zakati ukhala ndi zaka, Allah akakulamula jihad, Allah akakulamula kuno yani upeleke zakati, Allah akakulamula kupangira zabwino anthu uzipangira zabwino anthu. Istiqama. Qultu, ndi sahaba kufunsa kuna kuno fama attaqi, nangatika makhala ine ndiziwo pachiyani mu moyo wanga. Fa'auma biyadihi ila lisanihi, ndiye kuti mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama adalozera ndi chala chake ndi dzanja lake kulilime lake kuti ukamakhala uziwo pa lilime.
nimukamakhala muzili wopa lilime ndilopya kwambiri. Mwezi umene ndi mwezi wa madaliso, mwezi wa zabwino, mwezi wa chisoni, mwezi wa mtendere, mwezi umene Mulungu subhanahu wa ta'ala amadalisa anthu, mwezi umene Mulungu subhanahu wa ta'ala amafufuta maina anthu amene amafundika kuti akalowe ku moto ndi kuwayika kuti akalowe ku janna ngati sukusamala lilime lakolo. Ngati lilime lakolo sukulisamala bwinobwino, sukulisunga, lilime lakolo kamangoligwiritsa ntchito mosayenera bwinobwino, likusokonezera maibada, likusokonezera ubale wako ndi Allah, likusokonezera ubale wako ndi Islam, likusokonezera ubale wako ndi swala, likusokonezera ubale wako ndi Qur'an, likudulira ubale wako ndi janna, likudulira ubale wako ndi Qur'an, likudulira ubale wako ndi Allah, likudulira ubale wako ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Filiki muhadithi jentu mikanenda man lam yada qawla zur falaysa lillahi lahu haja an yada ta'amahu wa sharaba. Mtu amene sakusiya kuyankhula mabota, mtu amene sakusiya kunama, mtu amene sakusiya kuyambisa mafitina pakati pa umma wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah sakuona chifukwa cha mtu amene yakusiya kuja kwa amene somasiya kumamo mwezi wa Ramadhani. Ndibola azija azimwa mtu amene yoyo. Ndiwe ngati mbale wanga Msilamu chipembezo cha Allah, abambo wanga, amai yanga, achimwali yanga, achimwene yanga, mwana wanga okondedwa, mwezi umene ukubwera ndi mwezi waukulu, ndi mwezi olemekezeka, ndi mwezi umene family izikhala pamodzi, ndi kuyika mitu pamodzi titani kuti siku la kiyama tikapulumuke. Basi zina zonse zimene tikukumana nazo pa siku la pansi zili ndi malire, tipange bwanji kuti siku la kiyama likafika Mulungu subhanahu wa ta'ala akatimvere chisoni. Lilime limenelo ofunika kulisunga bwinobwino ndithu, lilime limenelo ofunika ndithu kulimanga bwinobwino, osalilola lilime limenelo kuti lititengere ku mkwiyo wa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Akuti waqala Uqba ibn Amir, Uqba mwana wa Amir adafotokoza kuti qultu ya Rasulullah, ndidayankhula kuti oyi mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man najatu, tingapulumuke bwanji, tingapulumuke bwanji ife kuchokera ku mafitna, tingapulumuke bwanji ife kuchokera ku mkwiyo wa Allah, tingapulumuke bwanji ife kuchokera ku zilango za Allah, tingapeze bwanji chisangalalo cha Allah, tingalowe bwanji mu akapolo a Allah amene Allah amawakonda, chipambano chipulumuko, tingapulumuke bwanji ya Rasulullah. Qala ndentumikadati amsik alayka lisanaka, lilime lakolo ziligwiritsitsa bwinobwino ndithu kulimanga njuu, osalola kuti liyankhule zopanda pake, osalipasa mpata kuti liyankhule mbwerera, osalilola kuti liyankhule zokhuzana ndi asilamu ena, osalilola kuti linyoze asilamu ena, osalilola kuti lipange miseche, osalilola kuti lisipanga ghiba, namima, unchira kuwiri, osalilola lilime lakolo kuti lipange liyankhule zimene zimamkwisa Allah subhanahu wa ta'ala. Nthawi zonse lilime lakolo limange, amsik alayka hadha, ugwirisise kwambiri lisimbe lilime lakolo, waliyasaka baituka, nyumba yako izikukwanira zimene Allah wakupasa, zikukwanira, uziphutisidwa ndi zimene Allah wakupasa, osayangana zimene Allah wapasa anthu ena, wabki ala khati'atika, ndiyo uzilira pa machimo amene udapanga kalekale kumpempha Allah chipulumuko, pamenepo ndiyo uzapeza chipulumuko. Lero lino anthu lilime lawo kuyankhula za haramu, nthawi zambiri maso awo akuyangana zinthu zimene zili m'manja mwa anthu ena, nkhani za machimozi aliyense amaloza jala zake, palibe amene amanena kuti no ine ndiwo lako, ine ndiwo machimo, no, aliyense wakuti muyang'aniza kuti zakutiza. Sunna ya ndani imene siziphunzitso za mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumika kutiphunzitsa kuti ifeyo tifufuze za manyazi zathu, ifeyo tifufuze zimene Allah tamulakwira, ndiye tizilira pa zimenezo kumpempha Allah kuti atikhululukire, osati kufufuza za machimo anthu ena, osati kufufuza za manyazi za anthu ena, osati kuloza zala anthu ena, deile kukhala yakukangana ndi anthu, deile kukhala kutulutsa anthu Islamu, deile kuyanena anthu kuti awakafiri, awashiriki, awamwakuti. Iwe ndi ndani pa dini ya Mulungu subhanahu wa ta'ala kuti mpaka na uzikanena kuti uyo haramu, uyo shiriki, uyo ngati janna ili m'manja mwako. Tumika kutiphunzitsa amsik alayka lisanaka, lilime lakolo ligwiritsitsa. Ndiye zimene mukumayamba lero mu WhatsApp zomanyoza asilamu, zomadukana asilamu, chifukwa kuti asempana ndi zimene inu mugani ndi mmene nimmaganizidwe anu masempana ndi kumatulusa Islamu. Musamale chipembezo ndi chipembezo cha Allah, si chanu. Chipembezo ndi cha Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ngati mukuona kuti Allah inuyo, ngati mukuziona kuti inuyo mulipa pachiwongoko, mpange shukura, mtokeza Allah subhanahu wa ta'ala kuti alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, kumuyamika Mulungu subhanahu wa ta'ala amene wakupasa ni hidayah, kena kundi kumpempha Allah kuti Allah muwaongole swazenzatwa akhale ngati ife, osati kuwatukana.
osati kuanyoza osati kuwatulisa mchipembedzo osati kumawasiyanisa asilamu azidana kamaonana azikhala ngati aona zimenezo mchipembedzo kulibeko lilime lanulo mgwiritse ntchito pobweretsa umodzi mu umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuyankhula zimene zingamsangalatse Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndiye mwezi umene munthu akamanama kumayankhula zosalongosoka amakhala kuti ameneyo akubesa saumu yake yo Allah alibe nayo ntchito. Timpemphe Mulungu subhanahu wa ta'ala atikhululukire, timpemphe Mulungu subhanahu wa ta'ala atidalitse, timpemphe Mulungu subhanahu wa ta'ala azitiyanjanitsa. Tikuyankhula choncho pano fi taatillahi tahlul haya ngati mwindi funso ndemanga tazerani kumadimini athu ndipo mafunso anu azayankhidwa ndemanga zanu zizagwirisiridwa ntchito. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.